Hei, mina olen Oliver ja seekord siis mängin taustamängu nimega Fishing Planet, ehk siis kalastamise planeet. Põhimõtteliselt taustamäng siis, kus sa pead siis põhimõtteliselt kala püüdma. Ja olete alati unistanud, et tahaks isaga kalale minna, aga isal ei ole kunagi aega, sest ta peab ju tööl olema. Siis ta annab sulle selle mängu, mis on tasuta Steamis on ja võibolla ostab sulle Steam mõne DLC, kuigi DLC on päris kallid, mingi 20 eurot. Ja siis paneb su arvuti ette nagu mängima ja siis kalastama siis. Ja siis sa päev läbi kalastad, kui isa tööl on ja kus isa tuleb tööd tagasi, siis sa saad näha, et mida sa püüdnud oled. See on siis selline mäng. Muidugi, kui sa oled vanem inimene, siis sul võibolla lihtsalt meeldib siukene mäng. Et noh, ei ole aega minna kuskile jõe kala püüdma, et siis ajad ikka Steami käima ja ajad kala püüdma. Aga te kuulete, siis muusika on selline tore siukene päris kaasa haarev ja mitte väga igav. Aga okei, lähme siis settingutesse. Siin on minu seaded. Päris palju saab selline settingi muuta asju. Piisavalt mulle täitsa sobib. Peaks töötama ka suhteliselt hästi. Kõige tegemist on early access mänguga, nii et siin igast bug ja asju võib leida. Täiesti suvaliselt leidsin selle Steamis. Ei tea, et siukene mäng üldse olemas on. Mingi väike tiim teeb seda. Ma nüüd ei mäleta peast, kes oli. Ei valmistanud ette nii palju seda asja. Aga lähme siis kalale. Loading. Ma võin öelda, et ma kalatest ei tea suurt midagi, ma olen elus mõnekümned korrad kalal käinud, aga need on siuksed, noh, teate küll viskud on käe sisse, jee, ma sain midagi. Nii, kas see nüüd crashis või? Aha, nii. Tutorial on siis kõigevõtt. Üleval vasakul me näeme ilusti kellaaega, päeva, temperatuuri. Ja et F1 on help, näete, päris palju nuppe, mida peab meeles pidama. Nii, line breakid, igas speedid ja dragid ja reeling speedid ja igasugused asju saab siin teha. Tundub päris hea ju. Siin liigub natuke imelikult, kas ma saan seda? Ei saa. Et siis setting, no, yes. Okei, nii, vaistab, et hiire setting on me kuskil muuta ei saa, võtta ma igasugus võtan ära. Hood, reeling speed, chat scroll, kus ma siin saa teisi inimesi ka näeme. Ma tõesti ei uurinud selle mängu kohta nii palju, et ma teaks, et see on üks mingi online multiplayer. Ehk on. Võibolla saab niisama chatida inimestega, kui iga hakkab nii. Lähme nüüd siis siia. Tõkatame, kas mul jalad on. Ei ole. Ei ole jalgu. Nii. Rahulik hommik. Kell on 7. Näete, siin päike tõuseb. Siis lähme siia. Nii. Kohe tuli automaatselt on kätte. Nii. Make a cast with your fishing rod. Nii et viskame sisse selle asja vist. Saingi hakkama. Nüüd tulid igast näidikud veel siia. Ja nüüd põhimõtteliselt peab ootama. Kuni... Võinna, kui ilus ma saan liigutada ja see vees liigub ja... Kui mõni kala ampsab mu leiba, ma olin konksootse leiba. Strike, mis ma teen? Okei, võtan nii. Reelin, nii, mitut nuppu võetame siin korraga, nii, ja oppa! You have fish, jääb kole ära, nüüd pritsi mul siin monitori täis. Blue kill, ma ei tea, mis see eesti keeles on, ei tundu väga tuttav kala minu jaoks. Teitsa kalamoodi näeb välja. Nii, no restrictions. Ma ei saa endale jätta seda. See on ikka väike vist. Kule ära nüüd siputa nii. Laseme lahti selle. Ready to cast your own ja catch some fish. Ma lootsin, et saab ikka vihmaussi iga konks otsa ajada, aga noh, vist nii simulatsioon see ei ole. Nii, nüüd ma saan ise valida, kas ma piin siin edasi. 6 minutit läks mul aega, et seda esimest kala saada. Või, kus ma see... Catch 2 more fish, ja ma pean ikka siin seda tegema, jah? Okei, viskame siin appale.
Mitte eriti kaugele, ma olen mingi koba tundub. Tahaks ikka sinna kuskil päris kaugele visata, aga noh, see 2 meetrit on ka päris hea ju. Nii, nüüd ootame. Huvitav, kas siit näeb ka, kui kala ujub siin ühe sees või? Või mitte. Lalalalalala, nii, näete päike ja kõik on tore ja... Oi, ma tõmbasin seda korki. Tõmmata korki, et kork tuleb minu poole. Jaa. Et siis mängu sees muusikat ei ole. Natuke võiks ju olla. Me pidime ikka vaatama nii. Tõmbam välja nii. Opsti! You have no fish keeper. Mul pole kohta kui kala panna. Ma sõin siis samasuguse kala. Nii, laseme selle tagasi. Ma pean ühe veel kätte saama. Siis ma saan tutorialiga edasi minna. Opsti! Sulja mõnja. Oota, kas ma niimoodi ei saa? Oota, vaatame lõpest olla. Ma püüdan su ühe kala ära, siis vaatame edasi. Siis mängus on ikkagi palju asju, mis saab teha. Kala saab püüda. Oi, liikub. No, tegi näksib. No. Võta. No, come on. No. Oh, I got it. Come on. Ma olen ikka nii pro. Jah, siukene veel väiksem kui eelmine ja vastame selle ka lahti ja time for a real catch. Open inventory and change your bait to attract bigger fish. Nii, tututuu on tagasi, muusika. Nii, drag and drop, worms, mis iganes asju. Punased vihmaussid. Ma pean need siis siia tirima. Nii, nüüd me püüame vihmaussidega. Let's go to the local shopi lähme. Nii, juba oleme mingi poes. See on siukene, mingi mees jookseb kohale. Oma autoga või mingi asjaga. Ja siis kohe hakkab sulle müüma. Siukene, ei pea nagu väga kaugel minema. Nii, tools and equipments valime. Nii. Buy a fish stringer to keep your... see on siis, jah, siin saab kalu hoida. Kas on see siis hädavajalik? Kalamehed ilmselt teavad. Ju siis on. Ma olen tavaliselt pandiselt kilekotti, kui ma oma 2 kala kätte olen saanud päriselt. You have purchased stringer, item equipped nii korras. Väga tore, nii. Ja nüüd lähme jah, oma lake mapi... Ohoo, ma saan valida. Aga kas ma ise ei alatada siit või? See oli mingi 10 meetrit ju. Ma mõtlesin, et see on selline open world rohkem, aga okei. Nii, no lähme sinna ja... Igasugused infod ja asjad ja... Raha ja ma ei tea, mida see on. Ja siin mingid asjad veel tulevad, mingid championshipid, nagu võidupüüjate kala näiteks. Päris võitav. Et nagu uus ESL ilmselt. Nii, lähme siis siia. Nii. Lähme siia pole. Ma pean siit, miks ma seal pean püüma? Ma tahan ikka seal pole püüda. No okei, viskame siin nagu kästakse. Lilipads. Next to the lily pads. On its side because the bait hit the bottom. Reel the bait in. Ühesõnaga põhja läks. Noh. Tõmbame välja uuesti. Change the line leader to 50 cm. Nii, siis muudame korgi seda sügavust. Kohe siukene. Nii, 50 pidele. Mul läks 49 kuule. No okei, okay. Juhu siis sobi. Nii. Päris reaalne. Ei tea, kas sääskedes peab ka muretsema. Parmud ja midagi. Offi ikka võtsin kaasa. Juba saab poest osta. Nii, viiame siis kala. Ehkä vaikselt olema, kui te kala viiat, siis kui te karjate, siis kalad ehmuvad ja läheb minema. Kuidagi, mida nad siin kaaksuvad? Nii, ootame nüüd. Nii, juba tuleb. Ei, ma vaen nuppu, sorry. No, võta. Näe, seal mingid kalad ujuvad ju. Näe, vee sees oli näha. No, tõmbab välja! Okei, lootsin, et sain. Okei, minu viga. Vihma uss on vist elu seal. Sest paistab, et ei pea uuesti panema. Nii, proovime samasti kohta sinna. Nii, proovime uuesti. Hopsti, väga hea. Nii, rahulikult.
vaatame. Näen, kas seal midagi liigub kindlasti. No. Seekord ma ootan natuke rohkem. Ta ikka kindlalt seal konksu otsas on. No, nii, võtab, võtab. Ja, no. No. Come on. No peaaegu. No, söö ära nüüd see vihmavõis. Kaua võib? No. No. Come on. Võta, võta. Ampsa nüüd, kõhutäis. Hopp, nüüd ma tõmban küll välja. Mis ma sain? Oh, ma sain Black Crappy. Hea nimi. Jah, ma ei hakka seda eesti keelde tõlkima. Võin vähem, kuidas ma tõlgiks. Nii, ma saan selle nüüd enda jätta, see on pool kilo, mis on päris suur tegelikult. Eestis ma ei ole, ma ei tea, elu sees vist ei saaks siukest. No, mina olen mingi väikse lohven ainult saanud. Nii. Nii, mäppi saab lahti võtta M-iga. Ja mis ma siin teha saan? Continue your adventure. Aha, ma saan ära minna siit järve juures. Sain hea kõla, väga hea päev, jah. Nii. See võiks eest ära minna, siis ma left mouse press space to go. Okei, nii paneme kinni selle resulti. Nii, väga hea! Mingi daily questid on, ma saan aru, mingi daily bonus. Oh, nii, mis siin teha saab? Aha, et kui ma lähen, liigun kuhugi uude kohta, siis ma pean maksma selle eest. Iga päeva eest maksan. Iga päeva eest maksan ka, okei. No okei, next siis. Aha, et jah, loogiline, nii. Nii, siin siis näen erinevaid kalu. Saab mingid auhindu. Jaa, okei, väga tore. Okei. Väga tore. Levelisen ka. Wow, ma olen level 2 kalastaja nüüd. Tegin tutorial ära. Nii. Basic pack. Okei. Mis siis jään? Ah, siin ma saan siit näha, mis ma püüdnud olen. Okei, nii, kuidas ma siis... Ma ei saa ju kuhugi maal minna, kõik on locked ju. Level 11 ja level 5 ja... Level 8, mis leveliga ma siis uude kohta saan minna, et see... Level 5-ga ilmselt, jah. Nii kaua peame siin järve juures tõllerdama. Jääb suuremad kõlu ka, mingi kohpe, mis on neid... Teate küll, mis kalu ma võtan, jah. Nagu ma ütlesin, ma ei ole väga tugev kaladega. Nii, teis. Aha, siis peab maksma, on jah. Travel. Aga ma juba olen seal ju, mis ma siis nagu... Okei, okei. Noh, võibolla ma päris ei jõubi seal. Nii, lähme siis sinna samas järve juurde, kus ma olin. Ah, ei, see on mingi muu kohtumis. Oh, tutorial oli järv lihtsalt, see on mingi jõhi. Vinge, vinge, nii, lähme... Ja lähme siis oma. Niisugune hea kaldaäärne, pole nii metsine kui see seal. Või on või? See tundub saasugune vaatame. Me käime siia, vaatame. Go fishing, jah. Lähme kallale. Ei ole väga keeruline mängu, siia vani. Nii, keegi siin siristab mul kõrva, kell on 5 hommikul, 18 graadi, hea soe vähemalt, mitte nagu meil kell 5 hommikul, oleks meil mingi 3 graadi jäänud, jah. Nii. Aa, nüüd on mingid tüübid, mingi püüavad siin ka kalu. Nendega chatida, et oh, kuule, mis kalu saad ära püüd. Nii, lähme siis PR-de. Nii, kohe tuleb õng kätte, automaatselt meest jääb, et on õng vaja kätte võtta. Ja nüüd ma võin isata, kui ma tahan. Nii mingi sulpses keegi. Et nii vihmavõssid on, 24 vihmavõssi on mul. Ja viskame selle vette siis. Huiii! Sulps! Nii. Ja püüame kala. Where are the best places for fishing?
Vaata, kuidas chatida saab üldse. Vaata, enter teeb mingit jama. Ma panen F1 vahetama. Chat, kus on chat? Pime, ma ei näe chati kohta. Chat scroll. Ja mul on chati taha. Tab. Oi, mingi toimub siin juba. No. Nii, kirjutan talle ka. Nii, vaatab siin tõmbleb. No, kas ma saan kätte selle? Aga kus ma tean, kus, kui mu see vihma ots on ära söödud hoopis? Ootame. Ma tahaks kaugemale visata, kus ma seda teeks. Ma tõmban korra välja vaatama. Nii. Õpsti, tule siia. Tahaksin kaugemale visata, mis siis juhtub. Aga see mu vihma oss söödigi just ära, ma saan aru, sest mul läks uus vihma oss. Nii, oota. Sellega ma viskan, ja. Nii. Sellega ma rillin inni ka, okei. Nii. Nüüd kui ma tahaks kaugemale visata, siis... Siis kui ma saan lihtsalt... Ei tee riili lahti seda, okei. No vaid, ma olen aru siis seal. Räädi lennud, mõtka mõlisevad. Mängi jookseb siis päris hästi, et 60 FPS. Ma ei tea, rekord näitab mul praegu mingi 20 midagi FPS. Ma ei tea, miks ta rekordib nii kehvalt. Ma noh, öeldi access. Vahepeal mul see ei tahtnud üldse, näiteks kui ma tassin 60 FPS rekordida see mängu, siis ta täega läega lihtsalt recording. Nii, mul on fish vist. Nii, no püüme mõne. Ma sain white crappy. Nii. Kas ma jätan ta endale? Jätame endale ikkagi seda. Pole ju midagi. Lähme siia pole vaatama. Nii, siia pole. Kivi otsas on ka ronida. Patta ei saa. Ei, jah, ei. Kui ma üldse minna saan, vaatame. Lalalala. Okei. Ja siis. Ei saa päris niisama. Tõlledada ringi. Aga siis ma saan... nojah, mõõda seda väikest ala ma saan liikuda siis. No, viskame uuesti siit. Upsti sisse. Tema, kas me saame midagi suuremat ka kätte. Läheb natuke vooluga vaata kaasa siin. Jõe vool on sinna paremale poole. Ootame. Pole vist ka lõpuks. Joo. Nii, vaatame chati siis niiku. Mingid playerid joinivad. Friends on siin olemas. Klubi saab isetigi teha. Näeb, mida keegi püüdnud on, näin, jah. Joo, väga huvitav. Joo. Joo. See on, kuidas ma chatis seda asja seal muuta saaks? Alti vajutama, ei pea. Trolli, ei pea, ei tea. Vaatame siis. Nii, chat, hood on off, move, speed up. Speed up. Wow, midagi tõmbleb siin. No, tuli siia. Ma ei ole väga osa selles. Jah, okei, noh, see on nii väike. Jätame endale vahepeal. Ma ei tea, kas ma saan vette ka minna? Noh, ma saan natuke vette minna. Mitte just eriti palju.
paistab, et ma ei tee veele mitte midagi. Näete? Jõp, või siin teab, ma vees olen. Okei, proovime ühe kala väljus. Hopsti, sulpis. Nii, vaatame siin kiirelt veel, mis siin teha saab. Chat scroll, leader setting, reeling speed, map. Ei tea. Reeling speed. Ah, no, seda saab klaviatuuriga kõike teha, on ja. Hopp, midagi tõmbas siin. Okei. Speed up, mis see tähendab? Ma saan, okei, okay. Ma saan kiirendada asja. Jah, on kala. Uhu. Et kui sa ei viitsi kala püüda, siis sa saad kiirendada. Okei. Päris võitu. Pay attention to the weather. If the sky is clear, fast forward to 8 a.m. If the sky is overcast, try 8:10 a.m. Use digi to fast forward time when you are out fishing. Aha. Okei. Okay. Nii, siin on large crappy, like to hide from better, bla bla bla, ja õpetame kalade kohta, nii. Aha, right bait, right hook, ja kõik peab õige olema. Ja peab ikka kannatlik olema, siis sa saad selle kõige parema, kõige suurema, kõige toredama kala. Siis saad õhtul ära süüa. Ühesõnaga, selline on siis Fishing Planet. Kannatus hakkab katkema. Ma ei tea, miks keegi peaks seda mängima. Tõsised kalafanatid. Okei, tegelikult ma tean mõnda inimest, aga nad ei ole sellised arvuti inimesed, on, ja, kes tunneksid huvi selle vastu. Et kindlasti see on oma niši toodang, et leiate selle siis tiimist Early Access seal. Vist võibolla. Free Game seal, mina leidsin Free Game seal. Ma ei tea, kas Early Access seal. Et igal juhul see on selline Early Access mäng paakidega ja asjadega. Töötleb võrdlemisi hästi, kuigi jah, ega siin mingit väga suurt silma ilu ei ole. Ja selline on siis Fishing Planet. Näeme võrgus.